Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E a basika e rauta ni 800 na kisi ni bukete dole ena yabaki sa oti, ka vuqa vei ira oqo era gonevuli. E sa vakadeitaka na itukutuku oqo na Ministry ni Bula. E dua tiko na kauwai ena vakalatilati tiko ena kena valuti na cakacaka oqo, sa i koya na noda ivakarau na iTaukei. E dau dredre meda veitalanoataka vakavuvale na iulutaga vaka oqo. Tukuna na matabose ka yadrava tiko na kena valuti na vakayagataki ni waigaga, ni sa vuqa na ituvatuva era taurivaka tu me baleta na kena valuti tiko na cakacaka oqo mai vei ira na luveda gonevuli. E kaya na matabose ni tikina ga e dredre tiko sa i koya na kena veitalanoataki na ulutaga oqo ki na vuvale vakaitaukei. Era mai curu tiko ena koronivuli ni veivakarautaki vei ira na ovisa mai Nasova e sivi e 100 na tabagone. Vakaraitaka o Ana Naisoro mai na tabacakacaka ni ra na vakarautaki tiko na tabagone oqo ena loma ni ono na vula ni bera na nodra lesi. Ena tekivutaki tiko na nodra vakarautaki na tabagone oqo ena siga Vukelulu. E sa yabaki 59 nikua na nomuni vale ni kakaburaki oqo na Fiji Broadcasting Corporation. Oqo e dua na gauna bibi ki na itaba era sa veiqaravi tiko ena gauna oqo, na nodra vakananumi ira lesu na cakacaka oti eke, vakabibi o ira era sa liu yani. Nikua e sa mai cavui sausau na vale ni walesi kei na kena sa mai tekivu tale ga na sitiseni ni retio yaloyalo na FBC TV. Tukuna na ivakalesilesi liu ni vale ni walesi o Riyaz Sayed-Khaiyum ni vuqa tale na veituvatuva levu e sa tu me na qarava yani na FBC. Ki na qito, e sa tu vakarau o Joseph Kwadjo me rau na veiqali somi ni wai mai Ositerelia kei Trent Broadhurst. Ena vakayacori na veivacu oqori mai na Suncorp Stadium e Brisbane, Ositerelia. Vakaraitaka o Kwadjo ni sa toso vinaka tiko na nona vakarautaki koya ki na qito oqo. Ena vakayacori na veivacu levu oqo ena Siga Lotulevu. Sa cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada.